Ini saya kira ini banjir yang paling parah Pak ini Pak. Oh gitu ya. Iya, Oh, ya. yang paling parah ini. Wes. Kebanjiran ini hampir satu lutut meneng mandek jaguran airnya tidak jalan. Lah wong enek wong lentang kok dikon buyan. Hei, ana wong lentang kok buyan. Cek renang. Iya. Gorong di ngarep. Empat nggih motor. Semala baru banjir. Sak meter. Oma padha mlebu kabeh. Banjir lagi. Ini tuh banjir. Kamu ngerasa tak video. Kamu ngerasa tak video.
Jalan Menur Pumpungan. Wis full aliran masuk kampung Sungai Kalibokor di Jalan Menur Pumpungan. Jos wis pokoknya gak mampu. Banjir bandang, macet total, Surabaya berduka. Yo sini yo, macet. Ini saya kira ini banjir yang paling parah Pak ini Pak. Oh gitu ya. Iya, Oh, ya. yang paling parah ini. Untuk- Soalnya tadi malam itu hujannya lebat itu. Hampir Untuk mengatasi beberapa jam. untuk mengatasi kayak gini Nah. gimana Mas? Soalnya saluran irigasinya ini kurang Pak, kurang lancar. Oh gitu. Gitu ya. Atau enggak Ya, sungainya banjir gini. jebol tanggulnya? Ya, Hujannya keroyokan enggak Mas? Kalah. hujannya tadi malam itu keroyokan Pak, soalnya ya. Oke. Kayak tumpeng ya keroyokan. Itu